iko e manafinao magnantso anao tsy mahay olo tsy vesiko aminazy oa doko tsy mety olon-kafa ko tsy zaha nagnankory ngo manao konja bebe anao mba mandalo ao za rô mbola occupé we Karafatsina tsy tiagna fiheveranao za sanandra magnantsono isanandro za miantsono amin'ny telefôny anao malaza occupé lava fogna tsy eky sa hitana za tia fa natsatso aminao za mba loatra za tamfitya navenivendrina tsisy olo occupé lava fa nao fa nahitany hafa ary za mba mahay tsy tia tinao anao za mba tsy nahoako anao tinao anao za mba tsy nahoako anao ko tinao anao za mba tsy nahoako anao tinao anao za mba tsy nahoako tsy vesiko amina olo tsy vesiko olo tsy vesiko olo tsy vesiko anao koa tsy vesiko amina olo tsy vesiko olo tsy vesiko valera fa mba tsy agnisan'ny lambin'olo ary za tegna nalele hampiadagna tsara fiarantsika ro fa nataonao alovelanday za biziko aminao fa tsy nivisonao viave tsy nahay tsy tiagna za tamizigny nandefa message lava be tsary nivaly koasakindra nivaly tsy mikoragnanao fa awo nanomboko te za nangala onondra indesiko ediro madena tinao anao za mba tsy nahoako anao tinao anao za mba tsy nahoako anao ko tinao anao za mba tsy nahoako anao tinao anao za mba tsy nahoako tsy vesiko amina olo tsy vesiko olo tsy vesiko olo tsy vesiko anao koa tsy vesiko amina olo tsy vesiko olo tsy vesiko izy raiky fô tsy tia hoantegna tsy mahafaty nazanay lavety anatra dadilainay fa dianay miaraka amin'ny olo mamila fila engotrengotra natanao tsy ahoarin'olo lahosako manday mihirahira olo tsy vesiko anao koa tsy vesiko amina olo tsy vesiko olo tsy vesiko olo tsy vesiko anao koa tsy vesiko amina olo tsy vesiko olo tsy vesiko Karakôry bebe o aredo kony fitsy matsaro zaheo za zegny kony malele te hitanao hoe aiza manao bebe Awo. Ano karaha tsy vesiko amina anare boka rô fa nalazy